Bangladec mone gorer, Bormar sorkaror zulum forai no fela. Forai gile ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tairensa Mojlisor báiyain, beci beci cúkuriya. Zedún imandar báiyain ókkol asó, onoráre sulut gorír, onorálla beca beci dua gorír rait din. Allah tabaraka wa taala onoráre buzíbolla aró toufik douk. Allah taala hedayot douk. Allah taala onorár hamanir mazé borkot douk. Onoráre aram biyaramottu mahfuz rakouk. Aiyó októr mazé dua gorí. Ziín Rohingya báiyain ókkol asó ítarare. Onorá beggún Rohingya no hoiyó. Yián golotot táiba. Yián félai diyógoi torika. Ar zedún niki lidar, lidar, DC falana, ar dasana oisa moisa ziín hoór, bar mulukor mazé ziín elómdar ókkol, Rohingya koumor hún fibólla aiccé, Rohingya koumor nam bisibólla aiccé, híinore honó din tuáñra Rohingya no hoiba. Hítarare buijja só, aññí no hoi. Hítara ki Rohingyar bútore asé né naki nái? Rohingyar nam bisi Bormar hókumote, Bormar hókumote polisi di tarare age Bangali banai félaiye. Hítara MBC liyóre Bama Muslim, Mema Muslim, Rekai Muslim boinne di. Kiyá tarare hoiyé de tuáñra MP boni faribá, falana boni faribá, dosana faribá, ikká ikká dahái, age híin loi félaiye. Toi Rohingya koumor elómdar ókkol beggún zodi kini loi félaiye de óile, tóile pablik ín ya keén óibo? Pablik añára yar age de asé, Aung San Suu Kyi goli baade, tuáñra Bama Muslim, Mema Muslim bono, tuáñra decitta card lo, nainganda card lo. Héng hoilde thaimor mazé añárar asateza ekram ókkole, murubbi ókkole, ulama ókkole, añára Rohingya Muslim, añára Bama Muslim, Mema Muslim no óiyum. Iín amma bout ham asé. Tuáñra añárare polisi diyóre Bama Muslim banaibá, Mema Muslim banaibá, añárar koumiyottán hári loi. Hé, Rekai Muslim banaibá. Ar 10 bosór baade zaiyóre tui Bama Muslim kiyólla óiyos? Hé? Tor maa baf Bama Muslim, Borma accíl niki? Tor maa baf de asé Mok accíl niki? Héng héng hoi, óde óde zendilla IDP camp banaiyé, héndilla IDP camp ma golaibolla tará cók zibá niki torika banaiyé, híba borabor goittó de zodi añára loitam. E hotalla Rohingya hotá íba Rohingya Tairensa. Rohingya naingansa nái. Yián iman ainno yiánor uore. Tóile ítara honó bar mulukor mazé ziín awaz der híin honódin Rohingya boni no fare. Iín Rohingyar feçor bútore óiye, aññí héçe fonná foijjí, aññí eén goijjí, eén hoi, eén hoi, Rohingyar nam bisiyóre solodde híin manúic ín. Rohingyare duha dibolla. Tuáñrar muúntu Rohingya hoibó, mogor hagos fonná loiyóre ham goittí Rohingyalla no goríbo. Zendilla Bangladec héndilla eriya. Bangladecor maincé ba Rohingya, Rohingya hókumote ba Rohingya, Rohingya hoibó. Mogor lekáfarar mazé, lekár maiddómor mazé tuáñrare Rohingya no lekíbo. Kiyá taráttu bútore uggúa hásot asé, tuáñra koumiyot no fon, nationality no fon, gulam bonon, tuáñra táibar torika híyan banai ere de tará. Kiyá bosór bosór aiyóre yá duniyai añára Rohingya koumor háttú ki asé, sáf zedún niki mal accíl, zefor mal accíl, foicár mal accíl, sáf gorí suri háiye óiye. Ar ki asé eçé? Rohingya koumottú hálas. Yar 50 bosór ba, 50 bosór muúntu aileyó híin añára ar lon no faiyum. Beggún APBn fulic loi, dhahail loi mili, sak hái félaiye. Banai diyé de ki? RSO bóli. RSO uggúa age accíl 45 bosór age, e híinore dhahait kudum banai, híbar name suli hái félaiye. APBn fulice ar de RFA. Hái dai baade, yá ki hoódde? Hoódde tuáñra uggúa. Ki uggúa óito, dhaháit uggúa óito hoódde né. Tuáñra bisar no faiba, duniyaittú Ruáingaré hoóidde. Tuáñra bisar dilé ki óibo? Tuáñra hoódde tará fati fati maramari diyé. Fata fati zulum gorédde. Fura giyé goi. Hétolla tuáñra fat hoó diba. Bangladecór mazé, rifujir mazé fat hoó diba, tuáñra honíke zodi hoódde óile taré mari félo dinot duijja. Iíne saf gorí añáráre hótom gorí félaiyé. Íte zibó goi. Tuáñra dhaháti gorédde, zulum gorédde, mari hótom gorí félo. Toi tuñí kamiyab óiba de. Añára kamiyab ói né. Bangladec, Bormar Miwa Lainge, tuáñra Bangali kiyólla hoódde hoó faro né. Tuáñra lidar buli hoódde, elómdar ziín asé kini loi félaiyé toó. Toi tuáñra Bangali no óiba né? Tuáñrar baf zodi Bangali ódde óile, tuáñra Bangali no né? E hotá yián hoódde. Tuáñrar zodi maa baf zodi Bangali ódde óile, tuáñra Bangali no né, yián hoódde. Hétolla nationality bodoli di tará honodin Ruáingga boni no faribó. Hétolla báiyain, ziíne Ruáingga boniyóre decór mazé ham goríba, íin Ruáingga boni faribá de. Ar hítarare taawun goríba, ítara Ruáingga boni faribá de. Añára Ruáingga boni no faribá. Hétolla Allaye ziín hókdar manúic ókkol asé, imandar manúic ókkol asé, íin aste aste eçé zomibó goi, firin zoma fan zomibó goi. Onoráttu uitar itar hotá kessú gorá no forer. Mori zargói, mari féler, folna godo, híin ókkol kessúlla báfa no forer. Allaye dhikthana imandar ziín niki asé, híin Arkanor zominor mazé zoma goríbo. Allar moncó óiye de hétolla. Hókumot gorédde, hókumotor izzot gorédde no. Onorá añára no buzídde. Hókumotor fucák zibá niki asé, fucákor izzot ehteram gorédde. Te hétolla báiyain, íba fucák hone loi fare de, zar bútore imandar, iman asé, amanot asé, híte fucák íba lode. Beiman ói zagói, fucák íbar izzot no táke. Hé hotálla Bangladecór hókumotor añára beggúnor tarif gorí. Mogor lekin hókumotor fucákor izzot gorí, mogor zodi koumor insaniyot zodi no táke de óile, híbar izzot no gorí. Háiwan zodi táke de óile, híbar izzot no gorí. Kiyá koum ibáre onoráttu Bangladecóttun repatriation gorá no forer. Tarare modot gorá no forer, átiyar diya no forer, manúic diya no forer. Tuáñrar maincór loi átiyar gorí, lorai gorí kessú gorí no faribá de. Añí cólic de hoiddé. Bangladecór añáttu honó modot no lage. Aijja 75 bosór foijjonto Bangali buli ói añára zulum goijjé de. Añáráttu Bangali adde Ruáingga forók ói zai foribó. Zedin forók óiba, hédin kamiyab. Allar torfóttu rahámot aibó. Te hétolla báiyain, fucákor izzot gorá foré de. Hókumotor fucák hoó de íba bicí amanot. Ítara hókumotor kanune de asé, maincóre zulum goittó no hoó. Fucák findí de híbare wada gorá. Wadar hélaf zodi goródde óile híbare fiçi fare. Honó osubida nái. Duniyar kanun, alami kanun loi fiçi fare. Toi zorimana diya foille, hodún diya fore, hín kanun asar mazé asé. Hétolla añáráre hókumote zulum gorér, ong gorér, heng gorér, dhaháit tuáñra banaiyó de. Tuáñra fathi zan, zindigi fun maror, aññí no goijjó. Fathir nam dóri dóri folana fathi, dosana fathi, tesara fathi, zindigi hoóra, hín beggún beiman ókkol. Eçé ki fathi? Ruáingattú fathi nái. Ruáingattú ziín niki Arkanor zominor mazé Arkan Ruáinga Salvation Army Amirul Muminin Sheikh Ataullah zibá niki asé, 50 fathi asé, 50 gurú asé. Fathi óile héçe gólogói. Baki fartir nam dóriyóre zodi eçé rifuzi mazé zulum goródde óile dine duijja mari hótom gorí félo. Añára iín sailé, añára Rohingyar izzot sailé, Rohingya bezzot ódin no sai. Hétolla añárattún fak ói zai foribó. Rohingya hoó de íba alok ói zai foribó. Aijja Rohingya, Rohingyar nam dóri dóri oro besa kina gorí hádde hín añárattú hótom gorá foribó. Ze ók goi, añí ói, tuñí ói, óite ók, íte ók, tuáñra age sáf gorí félo. Aijja koumottú dec sára, koumiyot sára kiyólla óiye? Sirif ricwot duara. Añárar koume ricwot diyé zane, loiyó zane. Duha diyé zane, hé? Duha goríyó zane. Iín sáf hótom goríbolla kucíc goró. Añárattú Mog Bormar loi lorai gorá no foribó. Añárar decót añárattú kiyólla lorai gorá forer? Añárar rait añárattú húd aái zaibó goi. Tuáñra ziín niki tuáñrar bútore nafak goille nafak ín nilai félo. Héndilla alemor torfóttu faile alemore baijjé ruzu gorí félo. Zalemottu faile zalemore baijjé ruzu gorí félo. Tuáñra nize baze mone sai, rifuzir mazé asé de hín juwan ókkol. Zodi no banodde óile, tuáñra añí fati no gorí, engori no gorí, ikki no gorí, ikki no gorí, la, honódin basi no fariba. Zana hótom ói zaiba goi. Añárattú héndilla mani no lager. Añárattú decólla báfer de mani lager de, dec sá de mani lager de, dec no sá de mani hín no lager. Dec sári zargói de hín no lager. Bidec zaiyóre koumor hédmot gorédde manúic hín lager. Hítara ek din na ek din decót zaibo. Te hétolla báiyain, onora Allar waste iín besa kinar hotá awaz no diyo, iín guruf ma beggún besa kinar hotá fúni di. Iín torika félai do. Koumore sáf goríbolla kucíc goró. Nafak, tabbe, dalal, iín hótom gorí félo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.